Ih hnoi aengx duqv daaih buangh taux mbuo mienh muoz, maiv weic hnyouv ih zanc naaiv dauh muoc Manv Ziou yiem Bangc Pitv Laangz, Taiv-Guoqv deic-bung. Ninh cuotv seix hnoi hlaax wuov hnyangx, zaang buangv wuov 60 hnyangx nyei hnyangx aqv. Ninh tov duqv mienh muoz yietc dauh cien deic nzung, baaux deic nzung, gorngv deic nzung naaic, camv dauh nyei gorngv duqv maaih 60 dauh mbaeng gaengh nzoih. Liuz nor, ninh fungx daaih heuc yie tengx dapv faaux YouTube bun mbuo zungv mienh muoz tengx jienv ninh muangx, aengx caux ninh ganh mba'ziouv tengx jienv ninh ganh duqv haiz. Laengz zingh oc, ndau wuov, laengz zingh taux Manv, ndau mv nqemh mbuox taux yie tengx dapv. Laengz zingh camv ndau wuov mienh muoz, yietc zungv bieqc daaih muangx nzung nyei mienh, lomh nzoih maaih gong-daqv maaih zeiv-buonc oc. Yiem naaiv mingh muangx nzung duqv. Oc, heuc Manv Ziou, yiem Bangc Pitv Laangz, Pa'yaauv deic. Ninh gorngv ninh ndau wuov, mv lauh jaax zaang buangv aqv. Norm 6 hlaax naaiv, 6 hlaax 24 naaiv fai? Liuz, tov yie tengx gorngv i joux nzung buangh ninh nor, se mbuox taux yaac hnamv jiex eix. Yie se gorngv i joux hietv jienv naaiv oc. Cen oix, cen aqv, duqv dingc leiz dorh meih naaiv jaax zaangv nyei mienh oc, jaax zaangv oc, nzuonx oc luonx. Oix heuc wuonh aac, oix mongc weic buangh zuangx naaiv, ziouc naaiv buangh yie nyei ziouc oix tov taux loz zuangx loz nyei buangh guv oc, ninh oc. Miuc-daaih ndeic zoih lorz naaiv liaauc ging nyei guv oc, koiv jouh lorz guv oc, ninh aac. Mongc lorqc lorqc dorh nyanc oc, win oc. Weic laaix leiz goux naaic yangh dauh nyei guv oc, koiv oc daaih cuiv sin oc, taux win oc, duangh aqv. Cen oc, cen aac, jaax zaangv nzuonx aac, luoqc aac, nyanc nzuonx nyei nunc oc, zoih oc, dimh aac. Jaax zaangv oc, ziouc nyuonh oc, dangh oc. Dimh nzuonx weic ziouc nyuonh aac, mv baeqv nyei buiv oc, zien lorqc zeiz aac. Benx naanc dorngx liouc oc, baeqc zietc zeiz benx naanc nzueic buangh nyei sin oc, goiv nzuonx aac, guv lorqc bingx daaih song oc, nziouc, jaapv zaangv loz ninh nyanc meih loz, goiv nzuonx naaiv mingh duangc nzuonx siuv zeiz. Hnangv nyunc zaangc dinc diuh njiec nyei guoqv oc, hnangv zuiz dangx liouc naaiv yungh maanc oc, maanc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv jiex liuz weic dorh meih aqv, cuotv seix nyei. Nyei naaiv oc, nyei njiec oc, yoc orv lorz oc, bieqc maah. Oix jouh laaix bung naaiv njien-youh nyei zoux, zorqv lorz jaax lorz win, orv lorz oc, bieqc maah. Haengh jouh laaix bung yaac taux nyei guoqv oc, nzuonx jaax dorngh yaac taux oc, win aqv. Jiex zeqv weic mouc zoih nyei mouc nyei naanc oc, jaax zoih maaih zanc oc, nyei daaih oc, diuh moc. Jiex liuz weic dorh meih naaiv cuotv seix nyei, nyei naaiv oc, fih benx loz youz loz hiaangx, coi youz dieh moc. Ziouv nyanc ninh gaengh naaiv gueiv mau nyei bueix oc, luoqc nyunc muoz loz zunh nyei diex beiv oc, ziux oc. Ziangh doz ziouc deix naaiv mbiouh cuotv nyei se oc, taux nyei naaiv heuc lorz wuonh nzuonx houc oc, sienx loz. Oix mongx weic hiaangx cun naaiv haux guangc nyei ziux oc, zorngx lorz nyei naaiv fingx sokv oc, ten nziaauc oc. Buangh ginx weic ziouv naaiv nyanc naaiv maaih fingx nyei ziux oc, maaih sokv houc lorz nzoih wuonh zaangc lorz oc, sienx loz. Mingh daaih nyanc taux mbeux beiv nyei taux oc, gaax ei lorz Buonv zaangc o, zien o. Ga'eix taux win naaiv wuonh houc ziouv o, houc ki buonv o, zien minc youz o, njang aqv. Ceix naaiv o, ceix naaiv buangh ginv weih, ziouv naaiv nyei naaiv zunv coqv nyei liuz o, biuv ziouv loz gorx loz daaih buangh dorc o, meih koi duqv weih yiem nyei naaiv dorngx maanc jouh loz, buangh ginv nyei loz nyanc naaiv wuonv maanc naaiv o, ninh naaiv buangh ginv weih dorh meih naaiv horpc jaax nyei kuv o, daaih loz jaax horpc biuv o, zoih baengc o, orn o. Ziux nyanc weih zoih naaiv win naaiv saa lorz lorz o, bieqc lorz ziux cuotv nquenc naaiv yaac nzauh o, dingc aqv. Oix qiu laaix binc njien-youh qiu lorz, bieqc ziouv cuotv nquenc zornc dinc o, nyaanh. Kungx-siouv weih cuotv muonc naaiv daaih ndaamv nyei nzuonx o, zorqv siou ziepc nor jiem youh ziepc nor nyaanh. Buangh ginv weih ziouv naaiv nyanc naaiv zunv coqv nyei liuz lorz, ndie loz nyanc naaiv buangh liuz lorz dorh baengc o, orn aqv. Jiex naaiv daaih maiv naaic, meih gorngv mbuox gorx-nyuonh cen deix nzung buang meih cuotv seix hnoi hlaax nor, yie maiv gaengh haih cen nzung, baac nzung oc, ndau wuov tov guangc zuiz bun, baeqc waac buang joux meih 60 ziepc zaangv taux daaih mv baac mv gaengh gox bun ninh ndau wuov aengx borqv jienv ziepc zaangv, ndongc tin taux loz ndongc deic daauh saeng, bun ninh ndongc se mv maaih zei mv maaih naanc, hnoi-hnoi henv, da'hnangv loz hnangv nzuonx nqaang hingh nor, mingh haaix bung haaix lorqc cing yunh nziec goix yunh mangc nziec sin, taux hnoi fu'jueiv yietc zungv gorngv lorz hmz sai daaih tengx siou wuonh zuqc mbaeqv, wuonh nzuonx houc sin mbaeqv nzuonx houc maengc, dangh saeng dangh wangc bun ninh wuonh daaih mv taux baengc daaih mv nyiex, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuc heng wangc oc. Maiv naaic, ndau wuov, mangc mv dungx mangc nzuqc gaax hingv maaih hnyouv zoih lorz jiex, laengz zingh camv. Aengx jiex mingh dangh maaih nzung naaiv daaih zapv borqv jienv dorh jienv mingh haaix dauh mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc, tengx ninh muangx nzung nyei mienh. Gorngv heuc yie gorngv deix nzung daaih bun meih nyei sin nyeic hnoi nor, buang gitv meih nor, naaiv yaac mv haih gorngv hnyouv nzung lorqc daaih. Gorngv duqv kuv muangx yaac zuqc mv duqv gorngv kuv muangx daaih gorngv deix naaiv yaac mv dien jaav pei plaaix nyei, mv baac yie gorngv i diuh nzung jienv naaiv. Taux meih cuotv seix hnoi daaih, gorngv mienh muoz dauh tengx meih gorngv baaux nzung buang gitv meih liuz, wuonh nzuonx houc sin, mbaeqv nzuonx houc maengc, tin japc zaangv borqv siouc nyuonh gorngv yiem naaiv mingh gorngv maiv zeiz maiv naanc baengh orn oc. Mbev Taaih ziux nyei guv mongh taux lov bouc naaiv dauh bangc piv nouh yaac sin jouv gaax nyinh aac, daaih buangh nyei gitv nor, buangh gitv mbaeqv maanc aac, ziouc cuotv seix ziux buoz mouv torv saeng, cuotv seix nyei nouh jaax zaangv lorz nzuonx aac, luonx cuotv seix oc, ninh oc. Gueix mauv ninh gen luoqc nyunc nyei noic oc, 24 hlaax loz zunc mbiouh hinc oc, yaac taux liuz mbuo torv saeng cuotv seix nyei fuix louh, lorz duqv louh zeiz sai nyienh tengx heuc wuov nor. Dorh ting maiv mbenc aac, giv aac, heuc wuov nyei louh louh, cien ceix daaih naaiv nzoih tengx heuc wuov nor. Cie zeiz beiv naanc naaic leiz sienh nyei zaangc louh, buangh zuiz cie sin louh lorz faix oc, tin oc. Hiuangx fingx weic tuix weic naaic, suonx fingx nyei ziux louh, baac dauh njang naaic mengh ziux wuonh oc, sienh oc. Taaix zoux jaa-fin naaiv yienx wuonh nyei nzuonx louh, ziepc dinc zeiv lingh oc, hungh timv nyei oc, nzauh. Hiaangx cunx maiv zeiz muic naaic, timv faam nyei bouc, timv kiv siouc loz nyuonh naaic, jaax zaangv oc, saeng oc. Horngc fei baeqc naaic, suiv yaac yienx wuonh nyei nzuonx louh, yienx nzuonx faam naaic wuonh orv zaangc oc, sienh oc. Zeiz muic maiv zuangx nyienc aac, fingx-song o, nziouc zoih win ziex ziouc naaic, buangh ginv nyei ziouv lorz mbeux lorz gaax, buangh ginv oix ziouc baengc o nor. Buv youz ziouc nyienc naaic cin ninh nyei siouc lorz buonc oc sin wangc siang lorz youz dunx o yunh. Yie daaih weic mouz zeiv naaiv nyei mouz nyei naanc lorz faam lorz maaih njiec hneiv oix feix njiec o youz. Wuonx nzuonx houx siec naaic tim jaax nyei zaangv oix mbaeqc nzuonx houx loz sienx tim siouc nyuonh oc. Tim ki siouc nyuonh naaic dangh saeng nyei maengc oix hnangv suiv deix dangh lorz liouh mouh maanc o ninh oc. Jaax zaangv siouc yangh naaic dorh orn lorz njiec hneiv zeiz njiec naaic youc ninh jiex o ninh nor. Ninh dongh feix gueix aqv, dorh hengx wangc lorz zingh oc maaih njiec hneiv lorz yaac maaih o nzauh. Faam wuonx weic cien mbaeqc naaic houx sien nyei zaangc lorz nzueic naaic sienx ziuh gunv lorz maiv louc dongh o haengh oc. Ziux qouv weic yie wuic naaic maaih fingx nyei ziux lorz qouv zeiz taux loz hiaangx nzuonx taux win oc. Wuonx daaih weic yaac taux aqv, buangh sin nyei nzaanx lorz baengh oc daaih nzueic suiv oix torngv heuc nqoi oc. Nyienz leiz yaac maaih njiec fiem nyei louc lorz yie leiz pou waac zorngx zuiz yaac o nor. Horpc jaax weic naamh nyouc aqv, zuangx orn nyei lorz lorz gorx gorx maaih loz fingx aqv, maaih sou nziex buatc heh wangc lauh maanc ninh o ziux. Cen o, cen aac, jiex mienh aac, koi ninh yaac mueiz laaix lorz duqv dingc o, cien aac, nyienc mbuo taux miuc. Cien nyanc nyei zoih lorqc naaiv, daaih ziux nyei guv auv, zoih lorqc loh auv hiaangx ninh bangc pitv naaiv loh ziux. Jiem nyei weic yoc taux zuotc zeiv nyei oix, mbuo lorz zuangx naaic zien naaic buangh kuv o, ninh o. Cen o, cen aac, jiem nyei naaic yoc taux zuotc zeiv nyei oix, luoqc nyunc o, zorqv naaic zunc mingh ziex fai o, hnoi o. Buang gitv weic ziouc auv nyanc baengh orn zoih oix, ih zinc jiex liuz lorz duqv baengh orn o. Cen o, cen aac, hluangx fingx naaic duih weic naaic suonc fingx ziux o, guv naaic fingx wangc song a'loh ziux nziex o, weic o. Ih zinc maiv jiex liuz mouc zeih naanc oix, ih naaic dongh fai guei oix zoih baengc o, orn o. Buangh liuz weic muoz naaic nyanc naaic baengh orn zoih lorz, yaac mbic lorz maaih zeiz daaih kuonx o, sienx o. Lorz duqv weic zuangx zien naaic buangh kuv nyei waac o, zuangx aac zien naaic dingc song a'loh ziux nziex o, weic o. Kungx ting weic yiem naaic youc naaic meih ting nyei yie oix zornc Zornc zinh naaiv saeng-eix baeqv bung nyei wangc oix ziex bung. Wuonc song loz mongc nziex o, oix jiu mbe laaix bin naaic yaac zuqc lorz kungx siouc cuotv naaiv muonc ziex ndaamv o, guiux. Wuov nzuonx naaiv hoc sienh naaiv mbaeqc hoc maengx oix ninh njien hneiv oc yaac maaih o zeiv. Cen oix cen naaiv ziouc nyienx wei ziqc naaiv mengh naaiv maanc. Ziouc nyei zeiv oc, jiepc zaangv oc, bun naaiv daaih luoqc ziemx oc, ninh oc. Jiepc zaangv maiv mbaih daaih luoqc ziemx nyietv oc, borqv jiex oc, siou loz nyunc wuonv maanc oc, ninh oc. Borqv jiex siou nyunc aac, zinc ninh nyei wuonv oc, yaac nor maaih hlaax nzaaix oc, kuonx diemx oc, jiex oc. Naamh nyouz mbe sieqv naaiv laangz aac, tongx ninh nyei ziex oc, tongx ninh oc ziex naaiv nyienh zingh nyei oc, en oc. Buangh gitv naaiv muoz nyanc maaih fingx ziux oc, ziepc zeiv dunx naaiv yunh wuonv maanc naaiv oc, ninh oc. Buangh gitv naaiv ziouc nyanc horpc jaax kuv oc, ziouc loz nyanc njien hneiv oc, yaac maaih oc, yoc. Jiex liuz mbe zaqc nyanc naaiv maaih fingx ziux oc, goiv nzuonx lorz yaac maaih fingx ziux gunv oc, sienx oc. Wuonv nzuonx mbe hoc sienh naaiv mbe hoc maengx oc, yaac naaiv maaih zeqc naanc oc, kuonx diemx oc, jiu. Daaih naamh mbe diuv nyouh baengh orn zoih oc, zornc zinh saeng-eix lorz yaac fangx oc, buangh oc. Zornc zinh naaiv saeng-eix yaac bungx zuoqc oc, zinh zoih maaih sai oc, yaac maaih oc, siou. Buangh gitv muoz naaiv nyanc naaiv, muoz zeqc naanc oc, caux juangc naamh nyouz auv zoih baengc oc. Naaiv dorh meih weic maaih fiem naaiv mbuo taux nyei zinx naaiv oc. Koiv ei deix mbuo loz-miuc buangh yie loz nyei nor. Miuc-dauh naaiv yaac mv zeiz naaiv cong-mengh nyei biuv oc. Lunx naaiv wuonx lunx uv lorz weic huaax faam oc, tin oc. Cen oc, cen naaiv laengz zingh naaiv dorc maanv naaiv yaac mv sienx nyei suiv oc. Maaic haaix nzaaih loz zingh laanh mbuo oc, laanh oc. Ziouc dingc weic leih go naaiv fiem yaac nyei win loz liouh bouc zeiv fiem loz jiex hlo wuic oc, buangh oc. Cen naaiv jiepv ninh dorc nyei naaiv japv zaangv nyei mienh loz buangh gitv loz dorc loz nyienh orn-lorqc oc, jiex oc. Joux ninh weic zeiz naaiv suiv torngv nyei nzaan oc. Sienx loz ninh fuqv loz weic zoih daaih oc, tim oc. Cen oc, cen naaiv buangh gitv loz dorc nyei naaiv 60 nyei fuiv oc. Hnangv muoz loz deix nqoi naaiv kuaax nzuonx siuv oc, ninh oc. Beiv hnangv weic siem saa naaiv zaanv se nyei zaangc oc. Siem loz saa zoux zaangc zaanv cin oc, ninh oc. Cen naaiv bieqc ziouv weic cuotv weic naaiv maaih fingx nyei ziux oc. Fingx sou nziex loz weic mbienx taux oc, hiaangx oc. Zaangc se weic njiec suiv naaiv jouh zoih wangc oc. Zinh oc zoih fuqv loz mienh longc oc, faang oc. Cen oc, cen aac, haiz nyanc weic duqv tingx aac, ih daaih nyei zinx nor, weic zuqc ziex nyungc loz nyanc mouz ei oc, koi oc. Oix mouz weic zuangx cie naaic, nzie weic nyei minc oc. Laangz jangx za'eix loz siaam nzie zinx oc, horn oc. Laengz zingh oc. Ndau wuov muoz-doic se haaix dauh duqv haiz liuz mv baac mv dungx jatv daaih, ndau wuov maiv haih nzung. Mv baac se ndau wuov Manv Ziou dorc gorngv heuc gorngv deix nzung daaih buang gitv ninh aac. Yie mbuo mv baac caux ninh lorz buatc naaiv yiem naaiv Facebook dangh mv gaengh duqv buangh jiex doic, mv baac se duqv gorngv waac hiuv duqv doic lauh aqv, zuqc aqv. Ninh yaac mv la'kuqv yie, se ndau wuov heuc yie gorngv deix nzung nor gorngv daaih daaih lorngx lorngx dorngh dorngc nyei ndau wuov. Mv baac laengz zingh ndau wuov tengx fungx faaux an nyei mienh yaac caux jienv laengz zingh tengx muangx nzung nyei oc. Ndau wuov dorh maanv aac, bun meih se hnangv mienh gorngv nor, 60 japc zaangv aqv, liouh linh nzuonx aqv. Bun meih yangh naaiv mingh yaac se daaih ndau wuov maaih fing maaih soqv ziux jienv, aengx bun meih ziangh siouc nyuonh ndaauv nyei. Yie yaac mv haih gorngv nyungc, meih gorngv ndau wuov gorngv deix nzung buang meih yaac daaih gorngv daaih maiv benx longc, mv baac se haaix dauh haiz liuz, meih haiz liuz yaac se ndau wuov mv dungx dangx hnyouv oc. Haiz haaix norm dorngx gorngv daaih mv zuqc se ndau wuov lomh nzoih guangc zuiz. Liouc jienv hnyouv nqa'haav hingv se maaih ziangh hoc mangc gaax se mbuo naaiv ndau wuov maaih baengc zingh maaih haaix nyungc se ndau wuov maaih ziangh hoc zoux sou daaih dangh yie mbuo naaiv nyic guoqv nziaauc deix yie mbuo oc. Mbuo Janx-Taiv muoz-doic maaih daaih camv nyei. Waac yaac se daaih gorngv maiv nzengc, ndau wuov gorngv deix mbuoqc naaiv maaih ziangh hoc dingh hnoi aengx gorngv waac buangh oc. Cen aac, luoqc nyunc naaiv zong zuqc naaiv 16 nyienh lorqc, yienh mauv nziouv lorqc ziouc duqv tingx oc, cien oc. Duqv tingx aac, muoz manc za'yamv sienv nyei jaax oc. Koi loh, nyinh aac, mbuo taux zinh miuc oc, daanh oc. Maaih fiem aac, mbuo miuc za'yamv muangx nyei oc, dorh duqv cien oc, nyienh meih sienh loh, zingh oc. Cen oc, cen aac. Miuc-daanh weic zoih lorz taaih ziuc zingh haiv nyei nquenc oc, tingx bienh cien lorz nyinh. Mbuo taux oc, daaih oc. Liemh ei mbeux fei fongc buangh nyei ginv oc, ga'eix sin lorz haengh lorz paav oc, yaac aac. Ga'nginc weic sin nda'maauh zeiz muoz nyienh oc, mongh lorz muoz naaiv nyienh win leiz oc, biouv naaiv. Muoz nyienh naaiv cih mengh manv ziou nyei zeiz oc. pin o hiaangx aqv. Youh taux jiem ninh nyiemc yienh, gueix maaz bui aqv o. Luoqc nyunc zeiv haaix loz zunc aqv, 20 o, 24 o hnoi aqv. Youh taux torqv saeng lorz yaangh nyei nyienh o, jaax zaangv mbaih loz daaih 60 o ninh aqv. Jaax zaangv mbaih daaih 64 o, oix mongc zuangx o cien buangh kuv o nyinh o. Maaih fiem maaih mbuo cien bungx buangh nyei ginv o, gorx youh zeiv tingx lorz nyinh nzoih gaamv o, biemh o. Nzoih liangx hueiv gapv biemh gapv fingx nyei song o, gapv o nzoih fingx song o, ziuh nziex o, sienx o. Haiz nyienh aac, buangh cuiv sin nyinh nyei taux o, ga'eix taux lorz nyinh winh aac. Wuonh nzuonx houc buonc loz sienx o. Maaih wuonh mbaeqc houc sienx mbaeqc houc maengx o. Cin loz ninh maanc fuix zoih baengx o, orn o. Yietv ninh aac, feix gueix baengh orn nyei zoih o, hnyangx loz dauh cing ginv o, duqv baengh o, orn o. Buangh ginv aac, muoz nyienh aac, maaih heng nyei wangc o, saa nyienh taux daaih fingx song o, nziex o. Tim nzuonx aac, siex o, nyuoqc aac, dangx saeng siex o, tim loz fingx, tim song o, ziuh nziex o, weic aac. Ciouv fingx aac, tuix weic deix suonc fingx ziuh o, siex suonc song nziex loz weic orn lorz o, fiem o. Maaih wuonh mbaeqc houc sienx mbaeqc houc maengx o, njien loz youz, njien hei o, zoih baengx o, orn o. 60 weic jaax zaangc yaac gaengh nyei lorqc, tim nzuonx siou lorqc nyuonh baeqc nyei oc, ninh oc. Siou nyuonh naaiv jaax zaangc zongc tim nyei nzuonx oc, hnangv suiv dangh oc liouh yiem jangx oc, ziouc hnangv suiv naaiv dangh liouh aac, cin ndin nyei liouh oc, liouh njiec dongh duangc nyungc maanc oc, nyanc oc. Hnangv ziqc naaiv ceix jaax cin ndin nyei wuonv oc, hnangv muoz zoih loz seix naaiv wuonv maanc oc, ninh aac. Hnangv muoz weic nqoih kuaav ziangh liemh zoux oc, muoz loz liemh maaih gaeqv oc, yaac ninh oc, heuc naaic. Buang ginv weic muoz maanc zeiv baengh orn zoih oc, mouc naanc zeiv, mouc naanc oc, zoih baengh orn oc. Zuangx cien aac, zuangx ceix leiz go nyei win oc, yaac duqv taux loz win aac, tengx heuc oc, wuonv aac. Ziex bung aac, ziex louc nzoih gapv nyei ei oc, nzoih liangx gapv oc, nyinh gapv song oc, nziex oc. Gapv duqv ei waac nyinh gapv fingx nyei song oc, gapv ki haaix guangc ziux buonv oc, sienx oc. Ziux njiec naaiv buonv sienh baengh orn nyei zoih oc, sienh zaangc mouc naaic zeiz kuv jiex oc, zinh oc. Cietv zeiz betv naanc suiv torngv jiex oc, naanc zingh nduoh louc oc, suiv tuix oc, heuc aqv. Ih ziux naaic jiex liuz naaic kungx tingx njien-youh douh oc, kungx tingx njien-youh yaac tingx oc, youh naaic. Yie leiz zueiz zorngx biemx orn nyei lorz oc, tin oc njang cuotv louc oc, kuv dunh oc, yunh aac. Cuotv muonz naaiv tuix cie youc cing nyei ginv oc, cie loz dauh cing ginv oc, duqv baengh oc. gitv naaiv hopv jaax kuaax naaiv kuaax naamh nyei nyouv, kuaax nyouv sieqv loz-laangh, gorx gorx duqv baengh orn oc. Kuaax fun naaiv hmuangx doic baengh orn nyei zoih oc, saeng ei zorc naaiv zinh louh louh oc, maaih oc. Kuaax nyouv sieqv laangh aac, zornc zinh nyei louh oc, zornc naaiv zinh haih louh oc, youz baang oc, buangh oc. Nyietv nyietv naaiv zornc daaih duqv ziex nyei waanc oc, yie lorz ninh zornc duqv oc, ziex cin oc, zinh aac. Yietv ninh aac zornc daaih kiqv yaam zien oc, cin aac ninh maanc fuix duqv baengh oc, orn oc. Buangh ginv maengx nyei wuonh aac, liouc zunv nyei coqv muonz aac, nyienx king liuh oix liouc bieqc maah. Muoz nyienx maiv koi nyinh aac, daaih mbuo nyei taux ndoqc zoux daanh oc, sienx siou oc, winh aac. Kuaaiv nyouv korv maaic zuqc yaac juangc oc, zuqc qouv dongh aac, duangh haengh zornv oc, zinh aac. Ndoqc zoux daanh sien siou winh nyei noic oc, i dungx dorh nzauh kuonx douh fiem maah. Se jaax ninh gengh yaac hnangv nyei joux oc, kuaaiv zaih oc, zuqc naaiv haengh maaih maaih oc, fiou naaiv. Daanh sien naaiv zoih winh naaiv i dorh yie oc, maaih haaix nzaaih loz-zingh kuaaiv gouv nyaangc oc. Maaih haaix nzaaih zingh kuaaiv nzuonx nyei kaav oc, corc zeiv yaac nor muangx nyangh ziex oc, en oc. Gorx aac, gorx ziex zorqv nyei waac dapv jienv nqa'haav oc, corc nzung bungx nzengc mingh. Ninh zorqv nyei waac dapv jienv nqa'haav. Yietv daaih laengz zingh taux gorx. Gorngv wuov, mbuox taux yaac mv muangh zingh, yaac zaqc nyei, yaac laengz tengx yie zoux. Ziangh wuov laengz, ziangh wuov tengx yie zoux yaac maiv hnyouv dapc ziec bun gorx. Kungx ziouc ndo wuov baeqc waac laengz zingh gorx hnangv. Bun gorx jaa-fiuv naamh nyouz wuov gu'nyuoz caux jienv nyaam mbuo dauh dauh caux jienv wuov dorn-dorn, dorn-dorn sieqv-sieqv gorx nyei horpc jaa, yietc zungv ndo wuov baengh orn, cing-gitv baengh orn oc. Mingh baeqv bung feix louc haaix bung yaac tong, hnamv zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc. Nyeic daaih aengx laengz zingh taux i cin gorx caux ndo wuov i cin nyaam. Nduov naaic yie naaic da'baac bieqc la'leiz ziouv lorqc. Mv baac yie ih zanc yie nzuonx daaih, jangx zuqc mbuo longc mbuo nyei mienh fingx, sipv mienv zoux hnyungv naaic daaih longc mbuo nyei mienh fingx, mv longc wuov nqox nyei mienh fingx. Nyeic daaih laengz taux i cin gorx caux i cin nyaam. Wuov mbuox taux yaac za'gengh tengx yie zoux nduov, tengx yie daav za'eix, tengx yie zoux. Gorngv ninh mbuo yaac za'gengh mv muangh zingh, yaac za'gengh tengx yie zoux. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv gorx nyaam mbuo i dauh bung naaic yie heuc gorx bun heuc dorc lorqc, caux ninh mbuo gorngv waac. Bun mbuo caux jienv mbuo nyei horpc jaa guaax fun, fun fun faqv faqv, caux jienv mbuo lomh nzoih ceng gitv baengh orn oc. Mingh haaix ndau baeqv bung baeqv louc yaac tong, maiv zei maiv naanc. Njang norm mingh hingv maiv zei maiv naanc. Faam daaih aengx laengz taux wuov Tenv Hin nziex, ninh zoux nziex, yie zoux dorc. Laengz taux nziex Tenv, mbuo taux ninh za'gengh eix njien nyei, gengh korv-lienh mbuo nyei, mv muangh zingh, gengh tengx mbuo wuov baaux daaih bun mbuo, mbuo haiz maaih lamh hnamv nzengc mingh. Laengz zingh oc, wuov Tenv aac, meih buang duqv waac longx, buang duqv waac longx gau liuz daaih mv haih la'kuqv. Hnangv mbuo gorngv nor, juov ndongh maanc doic mv haih la'kuqv. Jiex liuz gorngv hnangv mbuo maaih mienh yiem lungh ndiev nyei la'kuqv hnangv, gorngv maaih mienh yiem jienv lungh ndiev nor mv haih la'kuqv. Domh nzoih meih bun meih caux jienv meih guaax fun, meih nyei dorn, meih sieqv, horpc jaa dauh dauh cing gitv baengh orn oc, Tenv aac. Kitv mingh hnamv mingh haaix bung feix louc yaac tong oc, zornc hnyungv yaac ziouc nyei naaiv mingh, meih yaac mv nzauh aqv. Meih auv-guaax mienh mv baac meih nduov caux jienv meih nyei fu'jueiv, meih mv baac mv nzauh aqv. Meih mv baac nduov kuh yiem kuh nyanc nyei, wuov mv nungx dorh nzauh an nza'hmien, nduov waan nzuonx njien-youh daaih an jienv nza'hmien. Daaih guaih yiem, haaix hnangv yie nor daaih guaih yiem, guaih doh. Aengx feix daaih aengx laengz taux nduov Naaiv Hinv Muoc. Zuoqc nyei, zanc naaiv caux yie mbuo naaiv zoux gong zuoqc nyei, zanc naaiv mbuo lorz duqv dorngx daaih maaic jienv ga'naaiv njien-youh loh. Mbuo fu'jueiv yaac hlo nzengc aqv. Dauh dauh yaac ziangh horngh nyei, yaac duqv weiv duqv mbuangz daaih caux jienv meih mbuo, bun meih cing gitv baengh orn oc. Naaiv muoc cing gitv baengh orn, bun meih mingh baeqv bung feix louc haaix nyungc yaac tong oc. Gitv zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc, bun meih maaic ga'naaiv yaac muonh muonh nyei. Aengx dangh hmz daaih laengz taux wuov Feix Linh. Feix Linh ei nyei nyaam daaih heuc mbuox hnangv. Nduov laengz taux ninh, mbuox taux ninh daaih jiex eix mv mingh, ninh za'gengh gorngv waac baaux nzung daaih bun yie nyei, buang yie nyei. Laengz zingh camv oc, Feix aac, meih caux jienv meih nyei fu'jueiv domh nzoih gorngv wuov bungx zuoqc, meih naaiv mingh hingv yaac njien-youh aqv oc, baengh orn aqv. Bun meih yaac mv nzauh aqv, meih fu'jueiv yaac hlo nzengc, mv hnangv wuov zanc wuov faix hlo nzengc, mv longc mv nzauh aqv. Bun meih mingh haaix bung yaac baeqv louc yaac tong oc, hnamv zornc zinh zornc nyaanh yaac ziouc oc. Se bun meih yaac daaih mv longc hnamv nzauh, hnamv njien-youh hnangv. Hnamv njien-youh daaih nduov yiem nza'hmien hnangv, dongh hnamv nzauh. Mbuo domh nzoih nduov zoux mienh zoux muoz yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh camv, Feix aac. Da'luoqc laengz taux Dorn Zou oc. Dorn aac, Meih gorngv meih jangx duqv baaux bun dorc manv yaac se longx nyei. Gorngv meih la'kuqv yaac se daaih mv benx nyungc. Nduov, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv meih gorngv wuov bun meih dinh hnoi lorz wuov lorz jaa dorng, dorng duqv lorz duqv cai-doix longx-longx nyei doix meih oc. Caux jienv ong caux jienv gux mbuo domh nzoih cing gitv baengh orn. Yie naaiv mingh hingv domh mbuo domh nzoih baengh orn. Mbuo mv nzauh aqv, mbuo hnamv mbuo njien-youh nyei, zornc jiem zornc nyaanh yaac ziouc oc, dorn aac. Laengz zingh camv oc, mbuo yietc zungv mienh muoz. Yangh nor jiex bun mbuo nduov hnamv taux haaix nyungc duqv haaix nyungc. Aengx jaa i joux njiec mingh bun gorx bun yie an faaux gu'nguaaic. Tov tongx nimc taux nyei maa nyei die. Nyei die Zioux Gueiv Ziou, wuov fu'jueiv mbuox heuc Jouh Siouc, mienh mbuox Gueiv Ziou. Nyei maa Leiz Feix Cing. Nyei maa nyei die benx Janx-Kaeqv. Nyei maa nyei maa benx Mienh. Mbuo daa ong benx Janx-Kaeqv ong. Yie jiex domh Janx-Kaeqv deic-bung biaux cuotv daaih nyei Janx-Kaeqv. Laengz zingh taux mbuo nyei domh mienh gorngv wuov yungz mbuo daaih faix-faix fim-fim nyei dorh mbuo hlo daaih bungx mbuo mingh dorng jaa. Ninh mbuo jiex seix nzengc nyei loh. Nyei die jiex seix mingh duqv haaix norm hnyangx, dangh bei 30 lengh hnyangx aqv. Nyei maa jiex seix mingh duqv 28 hnyangx aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo ganh yiem norm lungh ndiev, ninh mbuo mv caux mbuo yiem naaiv aqv. Tov laengz zingh taux norm en zingh naaiv hlo haic nyei. Mv maaih ninh mbuo, mbuo yaac mv duqv cuotv seix daaih yiem naaiv. Maaih ninh mbuo, mbuo cingx daaih duqv cuotv seix daaih yiem naaiv. Hnoi jiex hnoi, wuov hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, doh jienv taux mbienx naaiv aqv. Mv baac weic mbuo ziangh hoc longx aqv. Mv baac weic mbuo hnangv Janx gorngv nor โชคดี cingx daaih japc zaangv cingx daaih buangv. โชค mv benx, japc zaangv zungv mv buangv. Yie mbuo maaih siec muoz, maaih biaa muoz-sieqv, i muoz-dorn. Naaic yie mbuo dorc hlo jiex wuov dauh wuov, duqv naaiv 50 hnyangx 7 hnyangx nyei dorngx ndortv nyei aqv. Maaih nyei gorx gauv, gorx naix, dorc cengx, dorc faam, dorc feix. Yie sieqv laai jiex wuov dauh, fu'jueiv laai. Naaiv gorx gauv wuov dauh duqv 58 hnyangx mingh nyei deic-bung nyei, guangc jienv mbuo mingh nyei. Ih zanc yiem lungh ndiev maaih gorx naix, dorc cengx, dorc faam, dorc feix, caux yie ganh yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Ih norm hnoi, muangx gau se taux ih norm hnoi aqv, taux mbuo nyei hnoi japc zaangv buangv aqv. Yiem naaiv mingh hingv, japc zaangv buangv mingh, maiv japc zaangv gunv, da'guaih sueih jienv ziangh hnangv. Sueih jienv ziangh yiem lorqc hungh, bun mbuo mingh haaix norm hnoi, mbuo se daaih zuqc mingh haaix norm hnoi. Ninh mbuo mv gaengh taux hnoi, mbuo se duqv yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh taux norm en zingh naaiv hlo haic nyei. Wuov domh mienh yungz mbuo dorh mbuo naaiv hlo haic nyei. Mbuo zorqv ga'naaiv biangh biouv, zorqv ga'naaiv an jienv ndau heuc ninh mbuo, duqv muoz duqv buatc duqv nyanc mv duqv. Mv baac zoux daaih bun mbuo ganh hnyouv nqaai nyei se longx hnyouv aqv. Tov tongx nimc nyei die nyei maa nyei en zingh mv haih liuz, hlo haic nyei. Se hnangv nor, jaa i ziex joux njiec mingh bun. bun gorx yie an jienv. Laengz zingh camv.